ADC area 24 aboni bagai bon saklaiman IPFT hoi porto bilam sayo IPFT bon maro saka nei koktuma Tripura mothani adong rok khayei bon no rosainya dihnei saka unu walai suklai ingani bagai Ini orang hambai. Ini je 22 tarik IPFT baje Tripura bon ADC am saino dakuk mani. Abo portobil am sayo Prasanto ML netrite 25-20 jona puritiye lama kati demone abo sen kanai phaye Tripura motha Ramchandra gadi joto adom song. Phaye bong maseng nongmo bon mat sai kahadi coronavirus ti mahamari sara bishobyapi choli dongo. O choli ma jorwa abon jinche sentini kung 5টা to 6:30 jora dugan ma khulbo gaje borok rok gobang ma jingjalo klaijak a jingjalo hodo longna bagai cheng borok ma request haikya request kheme pore borok tini bon isawi thangka jeng obono nayo je walai sugana yati pramotha jatini samung khainai ya amchaini samung khainai elakani bagai samung kam khainai jeng obono sawo je bon dakuk ma bai kuno chini Tripurasani solution ya jeng thansa sengnai thansani ekngkai je sengchini mantheni mannai thansa engke jeng salung engkai jeng chini jati no chini apangno chini ADC amchaino se busukoti sai mannai ase kok saina ani bogor muthak aroni joto IPFT ni joto adong tongnai no koinai bon bayan Tripurasat thangnai ya ini corona boho mahamari ini borok arboto lakh itu hijab tiga Tripura dino tabo 1000 kesa rok mala tongo o jarwa chung borok kiri rong subana se dorkar ebang ma borok mai masaya tongo ini problem o jaga se borok bon khayei ane Tripurasa ADC elakaro tibo jengjal khaya nai tongo ini a bonno isana bagai chung koinai joto IPFT ni joto chini Tripurasa adong rongno unti bon khaya keno sanai आपने ने सिने मुंग किसा ani mung rupu dia bermati Tripura motha member baja